Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pak, saya dengan saya Budi, Pak. Tadi kita sudah dengar bahwa Bapak kemarin sebelumnya ada keluhan tentang kolesterol. Nah, bisa Pak kita berbagi informasi tentang manfaat Bapak setelah mengkonsumsi produk lanolin, Pak? Silakan, Pak. Oh, ya, terima kasih. Saya penyakit saya hanya satu saja, kolesterol. Kolesterolnya sudah sempat tinggi. Karena anak saya dokter, ya dokter Ade ya. Dia menyiapkan untuk saya obat kolesterol itu satu pil lah, satu nyah lah. Itu saya habis satu minggu itu 2 sampai 5 buah. Setiap malam bisa makan, menjaga darah lah katanya. Nah, pada satu kali ya kawan saya datang Pak Bagio ke kantor saya, ke ruang saya, silaturahmi. Dia bawa ini, lanol ini. Ya, jadi ya saya antara percaya tidak percaya aja. Tapi waktu itu pertama saya open aja, enggak saya ambil. Iya. Enggak saya ambil, Pak. Datang kedua dia baru saya coba lah, saya bilang. Saya ambil satu, maka saya mulai konsumsi dan saya makan itu malam. Minumnya malam ya, Pak? Ya, mau tidur. Mau tidur. Nah, setelah 2-3 hari itu badan saya terasa enak. Masya Allah. Ngorok tidak ada lagi. Masya Allah. Alhamdulillah. Nah, kemudian terasa enak badan. Ya, saya coba tidak makan pil itu lagi. Dan hanya ini aja. Dan saya gabung. Nah, udah lancar deh, tidak salah. Alhamdulillah. Iya, alhamdulillah. Jadi dengan ikhtiar Pak ya, kita ikhtiar mengkonsumsi produk ini dan juga diizinkan Allah Subhanahu wa taala dan sangat terbantu nih buat keluhan Bapak hasilnya, terutama untuk kolesterolnya Pak ya. Iya. Oke. Jadi kalau produknya sudah bagus, artinya kita juga bisa berbagi sama orang lainnya ya Pak ya, teman-teman Bapak juga kita. Ada beberapa kawan yang sudah stroke, sudah ringan, ada keluhan, saya lihat keluhan pernapasan, sesak napas. Ya, ingin kita untuk berbagi dengan dia. Nanti kita atur jadwalnya Bapak, artinya Bapak sudah secara pribadi Bapak sudah mengkonsumsi dan sudah merasakan manfaatnya. Artinya kita sama-sama sosialisasi ke teman-teman keluarga dekat kita yang sedang sering keluar hipertensi, kolesterol, jantung, ya kan? Kita berbagi. Bapak ini dulu awalnya pertamanya nggak percaya, tapi setelah datang lagi dan dia konsumsi perlahan, tapi tanpa disadari udah dapat rasa khasiatnya Pak ya. Alhamdulillah. Oke, demikian aja untuk testimoni dari Bapak. Ya semoga yang lain setelah dapat informasi ini juga bisa berbagi manfaat kepada yang lain juga. Insya Allah produk kita udah aman, kita sudah ada BP POM-nya, sudah halal MUI dan CGMP. Jadi ini sangat bermanfaat untuk kita minum buat membantu kesehatan kita. Terima kasih dari Pekanbaru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.